Komani ama yo gairang tola. Bwrwi do nuk chwla. Sok dungwi phaijak kha chwng sawi. O saka o tonmani Sintex hwn twma hwno twi tonmani le. Kisa kormo kormo jotono aro no. Joto jaga no kormo kormo nugo. Aswk de kaham wng nari twi hinkhe. Hi everyone, welcome back to my channel. Good morning, phung kaham. Phungo kisa weather check khlai lai, bujo malai ma se khlai kha. Hinkhe tabuk hinkhe thangna hinwi ongkhar lai mani. Miyan hai khe, miyan hai khe nukphi khna. Ri silai selo rok ni kwthang wngkha ba. Miya sari simi simi sungmani hinkhe sung sung bo. Tabuk hinkhe miya thangwi thangna naio, miya sin oge nukna nana no. Bro naro thangnai mani hinkhe aroni pore hinkhe drop gate phasing no do sogwi no saimanya. Sogwi khe sogwi khe sogwi ya khe sogwi ya. Ongkhar kha ta. Hinkhe phungo khe to. Satta tei bwswk kakhana bachamani. Amoni pore hinkhe to malai laiya mai rok sung tongkha. Phone bo battery kwrwi hinwi charging khlai twi rikha hinkhe ba. Naitongdi malaiya nai thinang bo bwskango logi riwi. Rickshaw rok kawi. Jephuru phano oro sok bai di, red signal malainani malainai. Bahai jang tongwi nai se manlaiya sokdongmani. Bwrwi nogo tei kesepma, aro le nogo le nokbar phano se nangwi tongwi tongo. Bwrwi ala kesep, o jaga mokol o rajakma hai khe riyawi tongkha. Tamo khe sanai tongmani ang. Naisingkhe muitu man tongjakha pol thangkha. Muitu se manlaiya. Sok pailai laha. Sok pailai laha. Simi tongkha sal tongmani bai khe tongkha bwrwi no kesepma. Tini invitation diborni bagwi phailai laimani. Naitongdi. Sora soba tongkha. Sobai trwk. Nana sa tungmani mole nana sa kwchang tongla nana. Ha? Nana sa kwchang mole. Tonga di, tei kwchang ri rwa. Hai ni ya. Dulai songwi tonga, ha? AC riya phan kwchang wng tongo. Rungkha horo, horni abo thangya bole ta phano. Tamo tola kwchang ni aro. Horo rungkha. Khairok ta kisa aswk lai tong lai khe ta chwng auto se paimani guma nokrai. Kwrwi khe kwrwi ta. Kaijak hwnkhe bwrwi hai sikla rok hai khe ma tongo hwnwi. Tam tong norok borok rok phunukha ba tamo phulya kha ba tamo swngkha tamo hwno kaijak phuru. Khobor kaijakna khobor chai tongmani 20 kailai tongkha bwlai hwnwi kaijak mankha bwlai hwnwi sai tonglaimani nana bo kwlaima bai tang bai. Nao hojo do ma chakha hojo hojo taklaini hojo do hwn. Tei swngkha ma tei kaisa kha doniya. Doniya. Doniya pata. Merok khlai tong lai lai te, tei twmala khlainai, kun khlainai kwrwi. Kwbwi rok phuya wngna nai di gandar khlainai. Abo se nai gidi mas. Chikon se. A few moments later. Nong obono bwrwi do nuk chwla. Chwla si chwla. Ma sele kha kwba kwlai lai bikhe ta buk kwtal. Khulma jori de. Siya sai tong si. Watwi phaina jani, tuma jani sal megla megla hai wng tongkha tabuk ban. Tai lam phiyo nai khe khulang gana. Mwkhang bo chwng sajak kha. Mijik mijik khe waimani. Lokalai tongkha, duita kai tongkha, duita. Aswk, aswk kai tongo aswk. Salo khe to watwi phai phai da tongno. Wai, chwngno chaya si. Sere khe bahai tonglai khe te, phone nai, logo lai, super khobor. Ba, nani bwkhanai bai khe phai phaikha. Rok themak themak kha. Thangna bagwi ongkhari phaikha, watwi si mese mese phaijak. Aji watwi bangnai ta thangni ta thangni hin tonglai lai. Joto bangnai hinwi ongkhar phailaimani saya da. Khana hwnkha. Kisa. Opa video se on khlaiya si hai sai tongkha. Watwi phai tong watwi mese mese tasi kisa kwbang phaiya. Khana hwnkha. Nogo thangwi noita adong khana achi khana. Khana khe nogo thangwi ta. Khana nogo thangwi khe. Khana jimi khe saltung na jenga nang nai tongwi. Khana jimi khe saltung na jenga jek chwng Agartala tongsa khana watwi phai tongwi. Khana jimi khe saltung na jenga nang. Nogo sogwi malaiya. Khana ini tongo watwi phai manjak manliya. Jao. Watwi mese mese ni lama phano se siya naidi eko. O Bonmalipur Rajdhani Hotel gandar aro jimi hinkhe nokbar sipwi watwi sipragwi haino watwi kwbangma phaimani phone sanse kari manliya oro khe lama phano se siya. Amoni pore khe watwi phai bahai khe ma tongwi kha naisidi bwskang rok o nugwi manano. Tongthokmani o mayo gairang tola o watwi khep khep. Watwi phaijak. Watwi bangmani o jora ni aro bathakha gari bathakha no thangwi ma phaikhe. Tasingo ang khe khna khna phaimaya tasingo khe khna khnaya no video on khlaijak ya ta han kok sai tongkhe video on khlaijak ya ui. Bahai rogo tani tongkhe. Ulo si nai nai ba si video si on wngjak ya. Aswk suwang wngwi tongo. Noba bahai wngjak saniya je baksa vlog khai tongnai rok phano ani aro naiwi rok tongkha hinkhe. Ang bo haino phunukna muchung phuru phunugwi maya ulo bukhuk bai saka hinkhe ang kaisa nai naithokya rosaya hai wngwi thango. Je omo jeno phunugwi mano je phunukna naimani amo phunugwi mankha khe ang bo tongthogo. Aswk aswk le sai tongmale to songya nane bukhuk bai sai tongkha. Yang khe recording khaijak yang khe tei borok si. Like, o watwi bangkhe. Aswk le kwtal thang naiya khe. Kubun mani kisa gari. Ya gari, gari chila jora thang ang khe se ong. Ang phai si chalwi tongkha watwi bangma bai. Oro se ma tongkha ba. Rasta bai hai ba ba ba. Thaka khe samsa. Nong ani mwkhang tede nuk, nukya sai manlaiya hor ba. Tasingo je sari o malailaimani kisa, amoni pore hinkhe to tei malailaiya watwi phaimani, hinkhe nogo sokpai bo haino watwi mang watwi mang tongkha, hinkhe watwi thakha hinkhe twi tukukha, twi tukupaiwi swrapsa tongkha, hinkhe oro tola ongkharwi muirok painaikha, hinkhe muirok painai muirok songlaiwi mairok chakha. Mairok sapai ta khor achugwi tong drop no tini nile je Agartala ni tini no last wngnaikha khwna rok o hinkhe to para ni se nuk sinaikha hinkhe tini batai malaijak glak aswk nungnaikha hor bo wngwi tongkha ba 10ta de bwswk kakhana 10ta slai khena 11ta rok kana naikhe saimanlaiya. Mairok chapai drop no oro achugwi tongwi tongmani ta hinkhe tei malaijak glak tini ni aswk nunglainaikha. Hinkhe joto nai tongnai rok bai ni hor kaham. Khwna rok o teisa malailaiyani para rok sogwi nai tongdi ta bwskango bo hai kheno logi riwi nok bo haino. Eko watwi thaka hinkhe ba hor wngwi se watwi thaka ba ongkharjak ya wngkha ta tini ba. Watwi rogo se silo haki pek wng hwnkhe ba. Belai harpek wngya phano o je hasing ha rwcharmani ukolog o himkha hwnkhe himthokya kwchak lama lama twi kwchajak ya moni bagwi rok ongkharna muchungya wngo ta hwnkhe ongkharjakya wngo watwi hwnkhe tei seler phai hwnkhe ba. Hairok nung laikha ta tini salok khaikhe din sal par wngthaka tini ni mokol nukya wngnaikha ang flashlight mwchungjakni.